Hindi kayo lang. I will try to. Sabihin na siya ng punto ko naman. Laglaag ni guys sa GP. Ayaw ba? Lobo na lang tao. Sabi na siya. Dulang. Silod. May laglang dito. I will try to never say the night to you. I never try to pretend. Karon guys, galaglaag ming dong biyan na first best friend ako dere sa Panabo City. Lagmi, tuyok lang mi. Samihan, ikaw ba na? So dito. At ikaw ba na ako amigo? Oy, kinsa daw Prince Dia, regards daw si Jillian. Si Bian. Yupak kanimo. Kinsa daw Prince Dia, Kapangit ka pas lang. regards daw sa Ashay. Hi. Pas lang sa. Love you, mama. Pas lang sa. Pas lang sa si Prince. Tago mi guys, kainin ko sila kayo lang. Wait lang guys. I will try to. Ito nun, kasabanon ta. Mag-uyab. Kasabaan na. Sige tayo. Sige. Bye na tayo. Sige. Bye guys. Mama. Chup chup pa. Mwah!